Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Fini manzé piman, fini donn pay la, oh. Bin, pa pou nou. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit la mèr. Ah, manzé la té bon. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission Plaisir Créole, bienvenue cette semaine encore dans la cuisine, oui, dans la cuisine. Et ce soir, nou néna pas mal de personnes qui viennent chez nous ce soir pour faire la cuisine. Alors, nou parl la d'une communauté. Oui, ce soir, c'est la communauté chinoise. Mi koné pa tro si sa fé des danses chinois et tout ça. La, moin, néna chinois. Néna Philippe déjà, qui lui ressemble pas trop à un Chinois, hein, mais li sé in Chinois qui viendra faire un coq au gingembre et puis un petit truc d'autre, mi koné pa tro sé koi, mais en tout cas, nou pa in coq au gingembre, coq au gingembre, sé Bernard la fé sa dernièrement dans l'émission avec Alain Ramanisson, avec KDM Family et tout ça. Non, non, là, ce soir, c'est un poulet au gingembre, ouais, un poulet au gingembre fait façon chinois, hein. Donc ça, c'est déjà ça. Après, nou nora aussi Monsieur Fong qui sera là et pour faire à nous un autre plat, un plat dans un karay, parce que le seul truc que mi koné à ce moment-là, c'est que li la domann amoin si mi néna in karay, ma di, ma pa karay, mé néna in ti karay la-o, mé pétèt pa bon. Di amoin, inkièt pa, li va amenn son karay, pi pétèt an antré, li va fé dé ti truk osi, dé ti fritur, dé truk konmsa. Mi koné pa tro. Nou va voir tout à l'heure, hein, mé pèrd pa le tan, mi mont, nora Bernard ce soir avec nous, nora forcément Coco avec François aussi, Julie qui montera un peu plus tard. Et nou nora le plaisir d'accueillir ce soir un artiste que zot i koné bien, quelqu'un qui a fait 40 ans en France et qui est de passage encore à La Réunion. Je crois que maintenant, il est définitivement à La Réunion. Et ben, il s'agit de Jean-Paul Volnay qui fera le plaisir d'être avec nous aussi ce soir. Jean-Paul, zot i koné koman li lé, c'est un amuseur de galerie, comme on dit ça, hein, saxophoniste, hein, parce que li vien avec son saxo ce soir aussi, hein. Et donc, nou nora forcément l'ambiance encore une fois dans cette émission de Plaisir Créole. Dans un petit instant, c'est bon. Ok, allez. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit la mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon. Ah, manzé la té bon. Bonsoir à tous. Bonsoir Julie, koman i lé ? Coucou tout le monde. Bonsoir, ben ça va super. Ou lé bleu. Bleu. Hein, et le collier qui va avec ? Toujours. Hein, dis merci à Madagascar. Non, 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 non. L'Inde. L'Inde, parce que beau cadeau d'Inde, tout à fait. Voilà, voilà, voilà. Ou koné kisa nou néna ce soir ? Ah ben oui, ce soir, nou néna des gens et des gens très intéressants. Alors, parce que si moin té di aou konmsa, le collier i vien de Chine. Oui. Hein, nou noré pa d'Asie. Pasé, non ? D'influence asiatique en tout cas, n'est-ce pas ? Ah, d'accord, alors, parce que ce soir, on reçoit des... Ben, nou reçoit des Chinois et des Malbars. Voilà, hein, voilà. Les deux. Chinois nouvelle génération, hein. Mé sa va, banna tout de suite, moin. Allez, alors, mi travers in ti kou koté, mi pas koté Bernard, mi ariv koté Jean-Jacques. Comment ça va, Jean-Jacques ? Ça va, les Chinois, mais les créoles aussi. Ah, ouais. Eh, nou dizé dans un préambule de je sais pas quelle émission que La Réunion a été peuplée par un grand nombre de personnes venant d'horizons différents. Ouais. Et donc, du coup, aujourd'hui, les Malbars n'est plus des Malbars, les Indiens, enfin, les Chinois, c'est plus vraiment des Chinois. Nou tous, nou lé in ti pé métisé. Mélangé. Voilà. Et comme disait notre grand camarade qui est à côté ici, qui appelle François, hein, nou lé in ti pé gri. Ben, nou pé dir lé gri. Non, mé lé gri, sa lé rézèrvé o yab ki néna shové rouz. Ah, d'accord. É i fo pa mélanzé avèk ninport koi. D'accord. Et François, ou té sheviy i onf pa in ti pé, ou la, mé sé, mé té rézèrvé osi pou dé yab, sa, la. Le gri, sé normalman, ah, lavé gardien volkan, lavé le gri, voilà. Lé gri. Lé gri, sé shové rouz, blan avèk kodin. D'accord. Sétadir kan sa va, nou, kan nou sava la plaz, ouais, Ou marsh avèk in pasoir. Nou marsh avèk in pasoir. Voilà, exactement. Oubien avèk in kaplin. Na Coco ki ri laba, in kaplin, in kaplin na lo trou dedan. In kaplin na lo trou. Julie, ou savé sa ? Kosa ? Pou alé la plaz, fo marsh avèk in kaplin, na lo trou dedan. Ah ben, ma tèst in kou, ben voilà, va fé in stil, hein. Mé bon, alor, mi revien avèk Jean-Jacques, hein, parske Jean-Jacques, eskiz-nou, lo ti kou osi la kui, hein, nou la fé in ti détour, hein. In ti koukou o group Détour ki rogard anou osi, hein, ki lété shé nou la semèn dèrnièr, hein. Jean-Jacques, kosa ou sa fé kui anou se soir ? Kosa ou prépar anou se soir ? Sa fé in ti pla in pé mélanzé, avèk plin de koulèr, avèk la viann. Oui. Épi i apèl sa in chop suey. Ou in ti soté. Ah. Ouais, ouais. Donk nou sa mélanz in ti pé légim, in ti pé de frui, épi la viann, voilà. Dé frui osi dan la chop suey ? Oui, oui. Ah, ouais, ouais. Zanana. Ah, dakor, dakor. Na bonpé de koulèr. Na bonpé de koulèr. Épi sa, la poin lé pa grav. Sé ke la poin, na mèt in ot zour. Na mèt in ot zour. Voilà. Ok, nou va revizité, nou va pa revizité le chop suey, mé nou va fé ali de fason pli tradisionèl. Nou va éséyé, an tou ka. Hein ? Parske le chop suey isi, néna in pé konm le chop suey lété o shinoi, sak le rougay sosis lé o kréol de La Rényon. Ouais, on va dire ça comme ça, mais le chop suey, c'est déjà créole, hein. Ah, déza kréol, hein. Li lé kréolizé. Bien sûr. Ou lé pa tousèl a koté, parske nou na Philippe osi a koté. Philippe, ou fine mèt tout tablié, non ? Ah, pa oblizé. Hein ? Ou té oblizé, ma di, atann amoin pou mèt tout tablié. Oui. Hein, mé té oblizé, hein ? Oui, té oblizé. Bon, anvi de komansé. Anvi de komansé, hein ? Mé i grat dopi talèr, mi koné. Oui. Ouais. Ben la, mi sa fé in poulé zinzanm. Oui. Apré, nou fé in salad kroudité. In salad kroudité. Oui. Salad kroudité, lé shinoi osi, sa ? Ouais, a pé pré prèsk parèy. Ouais. Le vinèg, voilà. Ah, ou sa mèt du vinèg dedan, hein ? Oui, donk salad shinoiz, alor, prèsk. Ben, mi fé apar. Apar ? Oui. Kosa i vé dir fé apar ? Pardon ? Kosa i vé dir fé apar ? Non, mi prépar le vinèg dan in bol. Oui. Apré, séparéman. Mi mélanz, mi prépar ali, mi mèt in ti pé, mi vid dési konmsa. Ouais, ouais. Voilà. Ok, ben, nou va bien voir sa talèr. Hein, kisa se gran gayar k'ou la amenn a koté ou la, la ? Moin sé le shofèr, moin. Ah, sé le shofèr ? An mèm tan, apranti, mi sa aprann in ti pé fé la kuizine. Ah bon, dakor, hein, la amenn aou fé la kuizine shinoiz zordi, hein ? Voilà, moin sé aprann. Mé bon, ben, nou nora lokazion talèr de voir si ou la bien apri tout sa, hein. É Jean-Jacques, Philippe, kosa nou néna la, hein ? Donk le zinzanm, mi sipoz ke sé le zinzanm k'ou la amené. Sa, sé le zinzanm. Hein ? Sa, sé pa zinzanm bann Japoné i pran, i fé sushi la, sa, non ? Ben, moin lavé fé sa shé moin laba. Hein ? Ben, mi di, ben, vo mié pran sèt-la ke mi ramenn sèt moin. Hein, parske isi, nou néna bonpé touf zinzanm déor laba, hein ? Pardon ? Nou néna bonpé pié zinzanm osi, non ? Oui, mé la pa, sé déza koupé. Sa lé déza koupé. Non, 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 ma pankor planté, sa lé déza koupé. Hein ? Voilà, donk sé dé zinzanm konfi osi, sa, non ? Oui, sa, konfi. Épi la, nou na le poulé, hein, ke nou va dékoupé dan in instan. Épi dan le poulé zinzanm, na poulé é zinzanm. Zinzanm, osi dot shoz, hein. Zoignon vèr. Dé zoignon vèr. Dé zoignon an tèt. É koi, zoignon an tèt ? Oui. Ah, zoignon an tèt, sé sa alor ? Oui. Dakor, sa sé zoignon an tèt é sa sé zoignon vèr. Coco, ou té koné ou, zoignon an tèt ? Ben ouais, mi dékouv. Ou dékouv zoignon an tèt. Ben sé bien, hein. La proshèn foi k'ou trap zoignon la, hein, di, trap zoignon an tèt pou moin. An tèt, dakor. Voilà, an tèt, hein. Mé té koné, Julie, le papié an tèt. Ah bon ? Ah, l'an-tèt ? Moin, mi koné, moi, je connais la feuille et l'en-tête. Voilà. Voilà, hein. Hein, dakor. Ok. É Bernard, se soir, lé in ti pé avèk sé bra kroizé, konmsa, in pé aspèr kui. Konmsa, ou sa bien la, hein ? Se soir, aspèr kui, mé sé in dékouvèrt parske sé la promièr foi mi vien la, néna in Shinoi i fé la kuizine, déza. Ah, lé pa péjoratif, konm i di an shinoi. Ah, ben, shinoi, malbar. Épi, in lang i pa di rien, sé in kamarad. É ou apèl ali malbar, ou apèl lot la in yab. Mé isi, nou, nou konpran, nou, hein. Bien sûr. Ouais. Voilà, hein. Donk, konm ou la konpri, ben, pétèt nou sa bien manzé se soir. Hein ? Pétèt. Pétèt, hein. Je pense que c'est presque sûr. Presque sûr. On va essayer de manger équilibré. É ben, in ti bonjour à tous les gens qui regardent anou. É in ti bonjour à quelqu'un qui s'appelle Miranville. Sé Didier, bonjour. É bonjour à Edwige surtou, ki lé pa la se soir. Ah oui, parske Edwige lé pa vni, Coco. Ah oui, lé pa la. Lé pa la. Hein, Edwige parti la mès. É mi fé in gro bizou Edwige. Ma di Edwige, maman, gro bizou à toi. À plus tard, Edwige. Ok. Mé bon, Jean-Jacques, kan ou parl de kuizine ékilibré, hein, ou voi koi par la ? Bah, nou va manzé dé légim. Hein ? Nou va manzé dé frui. Oui. Épi nou va manzé in bout de la viann, donk sé ékilibré. Ah, sink frui é légim par jour, sé sa ? Nora au moins sink légim ladan. Ouais, au moins sink légim, sé sir, hein. Ouais, mé nou pé rogardé, si ou vé, hein. Ouais, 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 ouais. Alor, kosa ou la mèt dan tout chop suey, hein ? Nou nora brokoli, shou-flèr, oui, gro piman, oui, poivron, oui, karot, ouais, zananas, Épi, na... É voilà. É koriand, sé... Koriand, sa, sé pou donn lo gou épi pou parfimé lo... Parfimé in ti pé. Ouais, pou parfimé. Hein, é ou shop... Koton mili, koi, koton mili, koton mili, voilà. Hein, é ou chop dsi, sa fé sa avèk la viann de por, hein. Voilà, in ti bout d'éshine. In ti bout d'éshine, hein. Voilà, in ti bout d'éshine. Nou sa pa rant dan sèt plézantri ke nou la fé talèr, ke in Shinoi i kuizine touzour avèk de l'éshine. Ah, mé l'éshine, sé in morso de koshon, voilà, ki lé partikilièrman adapté pou fé lé kuison, pou fé lé roti. Sé pa ni tro gra, ni tro mèg. Donk, voilà. É an plis, néna lo zo dedan. É si ou yèm lo zo, moin, mi sa pa fé sa, mi sa pa itiliz lo zo, la, hein. É i mèt lo zo osi dan chop suey ? Non, non, dan chop suey, nou itiliz pa lo zo, mé ou pé ratrap lo bout d'éshine ki rès é ou rofé in ti kari lo zo. Ah. Ou koné pa sa, ou ? Oui. Non, mi koné pa sa, moin. Ou manz lo zo. Ouais, voilà, voilà, voilà. OK, alor, mé sa, sé pa pou se soir, hein, in ot foi. Hein. Ma vi na brinzèl oubien obèrzine, la, sété pou ki, sa ? Ah, sa, sé pou li. Sa, sé pou Bernard ? Sa, sé pou Bernard. Bernard, kosa ou fé avèk brinzèl, la, ou ? Bon, ben, sa fé griy in brinzèl pou fé in ti rougay brinzèl, pou akonpagné. O fé d'boi. Pou akonpagné o fé d'boi. Mé èske Jean-Jacques, hein, in pla shinoi, in pla shinoi, sa akonpagné avèk in rougay brinzèl. Ma la di aou, nou lé kréol avan tou. Donk, nou manz in pla, mé a koté, i fo anou lo ti rougay, lo ti grin d'ri, ti rougay. Ouais. Donk, ou pé fé ansanm sa, ou pé fé ansanm sitron, ou pé fé ansanm plin de shoz. Ouais. Ti rougay mang, ti rougay zoignon, na plin de shoz posib. Philippe, ou kan ou fé in pla shinoi, ou mèt osi lé grin a koté, ou ? Lé rar. Lé rar ? Ouais. Lé pa konpatib ? Hein ? Néna, i fé... Mé la, Jean-Jacques osi avèk moin, la, dan la kaméra, la, Jean-Jacques lé pa konpatib osi. Moin, mi mèt pa lo grin, moin. Mèt pa lo grin. Ah non, non, in bon shinoi ki fé kui, i mèt pa lo grin. Non, ou pé manz lo grin, mé solman, sra pa ékilibré. Sra pa ékilibré. Voilà, i fo, ou va manz lo grin, pétèt kan ou va fé in ti soup a koté. Ouais. Bon, apré, nou, dan lo kréol, moin, lo ri, lo grin é tout, lé dé fé kilo, dirèk, sé bien ékilibré osi, hein. Ouais. Mé nou, sé pa tro la tradision. Dakor, alor. Donk, se soir, nou na du poulé o zinzanm é in chop suey de por, akonpagné tousa avèk in ti rougay brinzèl de Bernard. Ouais. É ou la di amoin, talèr la, ke sa fé in salad konpozé avan. Oui. Hein ? Oui. Mé sak Jean-Jacques la pa di anou, sé ke o dépar, la, sa fé gout anou in ti zafèr, hein ? Lé dan marmit. Dan marmit. Nou nora lokazion talèr de fé la surpriz. Omoin gouté, omoin gouté. Pou ou gouté ? Non, pou omoin nou, nou, omoin gouté, hein, voilà, hein. Sra in ti surpriz, lé déza o fé, sa, hein. Ouais, déza o fé. Julie, ou koné pa ankor sèt surpriz la, sé koi, oh ? Sé koi ? Hein ? Nou va dir aou talèr. Ah ben, lé bon. Hein ? Mé mésyé, li, laba, li koné, li la fine vi dan marmit, hein. La, li kashèt laba, mé li la fine vi. La surpriz, lé dan marmit, lé an kuison aktièlman. Lé an kuison aktièlman. On te dit pas, sinon ce sera plus une surprise. Ah oui, c'est le secret. Surprise, hein. Voilà, voilà, sa sé an kuison, alor, hein. É Bernard, talèr, avan nou komans sèt émision de kuizine la osi, la fé anou le plézir de prépar in ti kadiak pou nou. Ouais. Alor, ou parl a la morisièn osi mintnan, ou ? O fèt, hein, o fèt, i fo dir ke i fo nou fé in ti pé kadiak, parske kan nou boir, nou manz pa ditou. Si nou boir in apéro, é lé pa bon, i fo kan mèm na touzour kékshoz i desann, é le boison i ropoz dési, ou voi. Dakor, hein. É kan ou parl de boison, moin lé oblizé obligatoirman tourn amoin vèr Julie. Ouais. Pou dir amoin, Julie, konmsa, kan nou parl de boison. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Voilà, sa sé di. Omoin le CSA lé trankil avèk nou. Ouais. Hein, mé apré, fo dir tout le moun, hein, l'abus d'alcool est vraiment dangereux pour la santé, hein. Mé non, parske té bon, hein. Hein, apré, la bien manzé, hein. Té bon, nou la bien manzé. Oui, té bon, té bon. Bon, ben, nou komans alor, hein. Oui, nou komans ataké. Mé ou, kuizinié ki sa gard avèk sé zié ? Oui, ma pou gardé, moin, la, sé bon, alor, ok. Komans pa fine aprann, ma va éséyé apré. Lé bon, alor, ok. Ben, nou lé parti, alor. Lé bon ? On aurait dû montrer le gadiak a koté. Le gadiak i vien apré. La devien apré. Ah oui, apré, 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 apré. Dakor. Hein, ben, nou sava, nou sava. Alé, nou sava. La, kosa ou fé avèk sa, la, Philippe ? Sa, moin, karay, la. Oui, sa karay. Mi lès la desann. Mi sèrv pa. La, moin la mi lo zèf a bouyi. Ah ouais ? Ouais, a bouyi. É moin azout in ti pé de sèl dedan. Ah, kan ou fé bouyi dé zèf, ou mèt de sèl dedan, alor ? Ouais, mi azout de sèl dedan. Ouais. Pou lodèr osi. Pou lodèr osi, alor. É lo zèf lé salé apré ? Non, lé pa salé, kan fine lavé, apré lé bon. Sa va. Apré, kan fine lavé, lé bon, alor, hein ? Voilà. Ébin, kan fine nétoiyé. Donk, fé in zèf bouyi o sèl. Oui. É si ou razout in pé poiv dedan, ou asézone lo zèf tout de suit, kan li, a la kok. Mé la plipar moun i koné pa sa. Ah bon ? Ben, la moun i koné pa, i fo, kan i mèt lo zèf a bouyi la, fo azout touzour in ti pé de sèl dedan. Ah bon ? Ben, dakor. Pou anlèv lodèr, lo kri. Voilà, lodèr, ou koné. É lodèr lé pa bon. Voilà. Hein ? Mé lé bon, alor, ok. Mé bon, i koné pa sa. Lé bon, mi lès aou mèt tout karay su lo fé, épi apré, mi lès aou fé revnir out viann, la, non ? Ben la, mi sa ash la viann. Ouais. Mi na karot pou pliché, pou fé de, pou rapé. Ouais. La, mi sa ash la viann, mi masèr la viann, sa ti pé èd amoin in ti pé, plish konkonm, apré, ma mont azot kosa i fo fèr. Lé bon, alor. Lé bon ? Dakor. Mintnan, na dé robo pou moin, pou ash, pou rap karot é pou ash lo konkonm, lo shou osi. Lé bon, alor. Dakor, alor. Donk sa, sé avèk kou de salad konpozé, hein ? Oui. In salad shinoiz ? Non, salad krudité. Salad krudité, hein ? Mé di amoin, Philippe, oui, ou lé in vré Shinoi, ou ? Pardon ? In vré Shinoi, ou ? Ah, non. In pé mélanzé, mélanzé, ou non ? Ah, i paré osi. I paré ? Oui. Hein, Julie ? Oui. Hein, Philippe, sé in vré Shinoi, sa ? Ben oui, mi pans ke oui, mé pétèt in pé métisé, konm i di. Konm nou tout. Hein ? Bon, pétèt, bon, pé kroir amoin shinoi. Hein ? Pa shinoi, ouais. Lé pa shinoi, ou ? Non. Hein ? Ben, ou la subi léfé du métissage, voilà. Parske ou kuizine toultan shinoi, ou non ? Zénéralman. Hein ? Zénéralman, ou kuizine shinoi mèm, oubien ou kuizine in pé de tout ? Sa, in pé de tout. In pé de tout. Sa, in pé de tout. Hein. Voilà. Eh, atann, Julie, i paré ke li la fé in gran lékol, li. Ah bon ? Li vé pa dir anou. Dévoile pas tout, dévoile pas tout le secret, à Paris. Hein ? Non, non, parti lékol Santor. Ah ben alor, poukosa ou vé pa dir anou ? Bravo. Non, non, ankor dé trik ke nou pas an kandida lib. Dakor, dakor. Donk, ou vé pa dir plis ke sa pou linstan. Voilà, mi di pa gran shoz. Lé bon, alor. On te souhaite le meilleur, en tout cas. On te souhaite le meilleur, en tout cas. Hein ? É le pla ke ou réisi le mié, sé koi, zénéralman ? Pardon ? In pla ke ou réisi le mié ? Voilà. Mé la, tèlman tro dan ma tèt, la, mi trouv pa, la. Ou trouv pa. Tout ou réisi bien. Voilà. Tout, li réisi bien, tout, li réisi bien. Ben, si li réisi tout, ben, bien sûr, apré tout, sé in super kuisto, donk voilà, na pa de rézon, hein. Voilà, voilà, lé bon, alor, OK. Lé bon. Hein, é ou fine u lokazion de gout in pé sa kuizine ? Ben, week-end dernié, té shé moin, ben, tout le moun la fini zasièt, la fini la marmit. Hein. Sé in bon kuizinié. Ah bon ? I paré ke week-end dernié, li la fé osi in poulé o zinzanm, non ? Oui, sé pa week-end dernié, sé week-end d'avan. Week-end d'avan. Ah oui, ben, té délisié. Ah bon ? Hein ? É dopi, ben, mi di, ma nuit la èksprè osi pou rogout le poulé o zinzanm. Ah, dakor, alor, OK. Ah, mé an mèm tan, ma shèf gout sak banna la fé kui. Banna osi la fé in ti pé de gadiak avan, la, hein, avan nou komans lémision, la, hein. Ah, ben, sa la fini lontan, sa. Mé bon, alor, OK, mi sa oir in ti kou banna, moin. OK. Bien, la, kosa i ariv ? Kosa ou antrinn fé ? Nétoy lé légim. Sa, sé lé légim. Sa, sé pou le chop suey, sa, hein ? Ouais. Sé morso la kuis, sa, hein ? Eskalop, eskalop. Eskalop ? Oui, bien, hein ? Zis pou dir, hein, in ti bonjour à toutes les personnes qui travaillent avec V, hein. Oui. Hein. É parske nou, on passe souvent là-bas, on prend des trucs là-bas. C'est des gens bien. Charcuterie V. Charcuterie V, c'est des gens bien accueillants. Mé ou koné, li la sort in liv. Ah bon ? Ma gingné dédikasé tout sèt semèn. Ouais, ah bon ? Ben, ouais, fo mi pas avèk ou gingn le liv, alor. Lé bon, ben, pas. Mé di pa bonpé d'moun, hein, parske fo bonpé, hein. La di amoin, li pa inprim bonpé, hein. Ouais. Di ali, di pa bonpé d'moun. Ouais, mé an tou ka, le liv lé bien, hein. Sé listoir de sa vi. Non, mé ou koné sa, ou koné sa. Eh, ou koné koman moin la komansé ? Ouais. Moin té travay dan in restoran. Moin la komans par la plonz. Par la plonz. É apré, moin té rogard banna. Moin la travay in pé partou. Moin la travay dan in restoran Tampon. Le ton, mi zamé oubli sa, hein. Moin la travay dan le restoran. É moin té konm le gardien tout dedan. É sa i dat dé zané, sa. Moin la travay ladan. É té i marsh bien le restoran. É apré, a in sèrtin moman, moin té dor dedan, mi dormi dan le restoran, dan in plas, moin té dor dedan. Le fé la pri dedan. Moin té dan le restoran. É ziska lèr, voilà. É apré, kan navé pi la plas pou dormi, té oblizé alé pran la kuizine. Non, ceci explique cela. Voilà. É apré, lavé in zour, moin té travay, konm moin té travay dan le restoran, la. Lavé le patron té travay, li té fé la kuizine, moin té fé la plansh, épi moin té aprann ti pé par ti pé, sa vé dir, zordi, mi aprann fé ri kantoné. É domin, li di, bin, moin la fini aprann sa. Domin, mi aprann in ot. É sé konmsa, moin la apri ti pé, ti pé. É apré, ziska tan, in zour, kan li té boir dan le bar, apré, li lès amoin fé tout. Li lès amoin fé tout. Bon, nou dira pa le nom du restaurant, alor, hein ? Hein ? Nou dira pa le nom du restaurant, alor, hein ? Non, di pa, ouais. Di pa, hein ? Non. Pou moin, sé in bon débi déza, non ? Mé ouais, ou la in bon débi, la, hein ? Ou la ankor o débi, moin. L'oignon ? Ouais. Cinq à six, hein ? Ou la asiz o plisaz ? Ah, moi, j'ai veillé plicher. Ou la vèy plisé ? J'ai veillé plicher. Plis lé zanana. Plis zanana, oui, zordi. Sé in téknik, sa, hein ? Ah, c'est magnifique. Il faut la patience pour faire ça comme ça, hein ? Faut avoir un petit peu de patience. Un petit peu de patience, hein. Un peu de dextérité quand même. Oui, un petit coup de main, hein, aussi, hein. Voilà. Mais disons que bann moun i gingn bien plis zanana, sé demoun ousa néna tourist. Parce qu'en fait, c'est un, bon, c'est un dentelle pour touristes, quoi. Non, le dentelle, non, lé zoli. C'est pas que le joli, c'est aussi, voilà, c'est ça. Et si ou doi koup tout, regarde la profondeur, ou pèrd beaucoup de matière. Donc c'est aussi une recherche d'économie, hein. Ah, ou, koman ou ral sa, ou non ? Koman sa ? Koman ou ral, anfin, koman ou ral, koman ou koup sa, ou ? Koman ou, parèy. Ah, koman ou koup sa, ou ? Li ashèt sa konmsa. Li ashèt konmsa. Ou la di koman i ral sa, ou ? Tout lé plant zanana la kaz, alor. Et, tous les légumes. Lavé, nétoyé. Et maintenant, on va, ouais. Ou voi, ou na de gous lay la, dan le chop suey, mèt de gous lay osi ? Non, mais ça, c'est pour la viande, ça. Li mélanz tout, parske li fé tout pou nou. Hein ? Hein, Bernard, li donn amoin le kou d'min. Ouais, ouais. Et sinon, donc là, après, on a tous les légumes, hein. Voilà, tous les légumes qui sont là. Il manque les carottes, Bernard. Ou la oubli plish karot. Oblizé, si, lé plish. Voilà, donc, ben voilà, il y a toutes les couleurs, là, l'ananas, et le carotte va mettre un petit peu d'orange, et puis on va mettre un petit peu de champignons aussi dedans. Donc, champignons, si on a champignons frais, ben, c'est meilleur. Faut couper les champignons, faut préparer. Et si ou la pa, ben, ou trouv un petit peu de champignons en boîte, hein. D'accord, i fé l'afèr osi. Ouais, ben, c'est sûr que le champignon frais est toujours meilleur. Mais, donc, et puis, ben, là, on va le couper. Tiens. Et comme bon cuisinier qui se respecte, ou marsh a kou d'kouto, hein ? Ah oui. Hein ? Ou fé pa konfians aux autres. Moin la marsh, mi mèt deux couteaux. Oui. Et mon aiguiseur. Ouais, ou ta affûteur, ouais. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Parce qu'un bon cuisinier, c'est comme un bon maçon, il faut avoir les bons outils. Bah oui, hein, c'est là où on voit la qualité du travail, hein. Ouais, ouais. Si ou la pa les bons outils, on peut pas faire une bonne qualité de travail. Ouais, ouais. Bien sûr. Hein. Oui, bien là. Les bons outils, les moyens, les bons outils et l'espace. Ah, bien. Ouais, ouais. Comme la prévention. Ah bon ? Voilà. Ah. Ça, i sort déor, sa. Ah bon ? Sa i sort déor, sa ? Sa i sort Chine, sa. Ah. Sa, sé dé karot ki sort an Chine. Ah, ou la mèm dé vré karot. Ah, moin, mi vé karot péi. Mé karot péi. Karot péi, pli tann. Excusez-moi, non, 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 karot. Sa, mé oui, mé karot péi lé pli pti. Mi di pa ou lé pa bon, non, mé mi koné pa kèl lété. Lé vré ke tout sèt lé pti, lé péi, tout sèt i sort an déor, la, lé pli gro, konm goyav de Frans, mang de Frans. Kosa néna ankor de Frans ? Anfin, non, di pa, di pa, di pa. Di pa, sa di in bétiz. Di pa, di pa. Mi di pa, alor. Di pa. Chouchou. Chouchou. Poukoi ? Cristaline osi, i sort an Frans in pé ? Christophine, Christophine. Hein ? Ben, i sort ayèr. I sort ayèr. Ouais. Colombie. Ouais. Lot koté laba. Sé konm nout kurkuma, sa. Lé pa tout sort La Rényon, hein, nout safran, hein. Ouais, mélanzé. Ah ouais. Ou koné ke néna solman 20 % La Rényon, é 80 % i vien d'ayèr. Ben oui, malheureusement. Ouais. Énormément sur Madagascar, hein, osi, hein. Sé vré sa, François ? Mé i paré, ouais. I paré. Ben, bon, défoi, néna zafèr Madagascar lé bon, sa, moin. Oui, ben, létshi de Madagascar lé pa mové. Oui, bien sûr. La vaniy bourbon de Madagascar lé pa mal, lé pa mal, oui. Gèp Madagascar lé bien. Sé dernié tan, mi konsom bonpé de gèp de Madagascar, lé bien. An fèt, tout zafèr Madagascar lé bien. Ouais. Néna in pé, gingn pa dir konmsa dan la télé, mé tout lé bien. Mé bèl é bien. Ben. En fait, c'est pas tant le produit sort dehors, mais où importe le produit, l'empreinte carbone du produit est pas optimale, quoi. Hein, si on peut planter local, manger local, faire le circuit court, c'est ce qui... Mé Jean-Jacques, zordi, nou sa pa parl de taxe carbone sur les légumes et les fruits. Non, mi parl pa de taxe carbone, mi parl simplement que ou obligé de faire venir par un bateau ou par un avion, alors que nou pé produire localement et consommer local. Voilà. Donc c'est vrai que le produit... Mais qu'est-ce qui arrête à tout ce qui fait qu'on peut pas ? Mi pé pa dir, mé sa va faire, c'est le profit. Il faut pas avoir peur des mots, c'est le profit. Uniquement le profit. La Réunion a été créée pour le profit. Sinon, on n'aurait pas mèt anou isi. Poukoi la amenn tout sa d'moun isi ? Sé pou travay kafé, travay la kann, pour le profit. Donk, ben, zordi, i di, ben, i fo i tir ankor in profi de nou. Oui. Sétadir, ben, zot i inport manzé, i donn anou soi-dizan larzan, i sort an Frans, soi-dizan. Parske kan ou fé vréman la bouk, na 99 % i repar. Donk, voilà koi. Ah bon ? É nou, nout objektif, sé, sa sré, si nou vé dévlop anou vréman, promièrman, lotonomi alimantèr. Ouais, ouais. Sétadir, nou lé kapab... É térin i mank pa La Rényon pou kiltivé. Non, i mank pa. Gard la, banna i mèt kann desi. Hein ? Banna i mèt kann desi. É lé zom osi i mank pa. I mank pa, demoun na pa travay. Mé alor, sé koi le problèm alor ? Nou lé tro parésé isi ? Non, non, sé pa in késtion de parès ditou. Sé koi alor ? Néna in ta d'moun i vé fèr. Ouais. Regard, mi kroi ke La Rényon, sé landroi de la région, les régions de France, sé ousa i antrepran le plis. Bon, i kas la guèl le plis osi, hein. Oui. Mé nou antrepran. Nou, nou la pa anvi de rès atèr, nou. Mé solman, l'hyperstructure ou la superstructure politik é tout le rès otour, i anpèsh anou de réisir. Ou gard, ou mèm lé zannui ou néna, ou rouv in lantrepriz, bin, ou la pankor ouvèr, ou fine komans péyé. Bin oui. É apré, ousa ou vé alé ? Ouais, ouais. Alor ke otour de nou, nou néna dé zil de l'océan Indien ousa i parl pa le mèm langaz, hein, é ousa osi i parl pa le mèm fason, lékonomi lé pa parèy. Kosa i sépar anou vréman, apar laksan é loséan ? Rien d'ot. Ah ouais. Nou, sé le pèp de l'océan Indien, nou tout. Mé nou, nou néna léro. Bin, nou, i bonbard anou léro, konmsa i fé dor anou. Ah bon ? Mé on diré in moun la fin. Bin, on diré in boug. Mé, mésyé Volnay, kosa ou fé atèr la ? Demann pardon. Akoz demann amoin pardon ? Dopi 3 zèr. Mé ou lé aznou atèr la ? Kosa la arivé ? Moin an rotar. É ou lé an rotar, ou aznou pou demann pardon ? Mé non, parske dopi 3 zèr, ouais, parèy, ma fé in sirpriz pou zot. É lé tro tar, sé, mé parske le sirpriz la fonn. Le sirpriz la fonn ? Bin. Ou la fé in glason pou nou ? La, i fo bien mèt dan le frizidèr. An tou ka, bienvenu. Hein, mèm si ou lé in ti pé an rotar, lé pa grav, hein. Ouais, dopi 6 zèr. Bienvenu. Té konvni pou 6 zèr, épi, bin voilà, bin, non, mé nou la kalkilé domin. Moin la été viktim le tan. Pèrsone la pi le tan, pèrsone la pi le tan, pèrsone la pi le tan, papi, mami la pi le tan, avèk portab, avèk lordinatèr, avèk son fèyton. Papi, mami, i di, ékout, atann sa fini. Pèrsone la pi le tan, proshin maloya. Jean-Paul Volnay, bienvenu. Donk, an fèt, nou koné mintnan poukoi li la ariv an rotar. Hein. Parske navé in fèyton pou li véyé. Non, non, non. Navé in fèyton. Non, navé, i gingn pa dir a lantèn. Lé bon, lé bon, nou la di talèr, nou la di talèr. É bin, ou alor ? Alé, nou sava alor. Té li la min isi konmsa. La min isi ? Non, mé sé moin, mé sé léfé d'optik. Non, mé koné pa moin. Jean-Paul, i paré ou la min isi, léfé d'optik. Ah, léfé d'optik. Une vie d'amour et de fraîche. Ah, sé sa ki fé alor. Moin lé oblizé reparfim amoin. Bonsoir Jean-Paul, ça va ? Èske mi san touzour Dior ? Ou san tré bon, san Dior. Mi vien mèt in pé Dior. Parfait. Li vien mèt in pé Dior. Li vien mèt in pé Dior. Non, li vien mèt in pé Dior. Li vien mèt in pé Dior. Li vien mèt Dior. Mèt Dior. An plis, plasman de produi konmsa dan lémision. Mé li la mèt Dior. Li la mèt déor. Déor. Voilà. Mèt ali déor. Non, non, pa ou. Mé non, mé si mèt amoin déor, bien. É sa, sé pipangay. Parske la di amoin konmsa, alé rod in pipangay déor pou li. Jean-Jacques la di amoin sa, li di amoin konmsa, li sa mèt pipangay dan son chop suey. É si mi gingn dé ti pipangay lé tann, bin, amenn pou li, li va mèt dan son chop suey. Bin la, ma trouv dé ti pipangay déor dan la kour konmsa. Hein, pétèt sèl-la. Ah ouais, pétèt sèl-la. Ouais. Mé ma amenn pou li alor. Du jardin. Du jardin. Ouais. An tou ka, li lé bio isi, hein, parske isi, tout lé fé avèk du fumier de cheval. Bah oui. In ti pipangay, ce matin, ma trouvé des pipangay sur le marché. Ouais. Mé lété tro lon. Pi voilà, in pipangay lon, lon, ah ouais, é in pé tro dir. Ah ouais, dakor. É sa, lé méyèr. La, li lé tann, hein. La, nou va itilizé tout de suite, nou va mèt dedan. Voilà. Ok, alor, lé bon. On enlève la peau du pipangay. Ouais, ouais, on enlève la petite peau. Ouais. C'est sûr que quand le pipangay lé tann konmsa, ou la prèsk anvi de manzé konmsa mèm. Ouais, ouais. Li lé tèlman tann. Comme des petites concombres, hein. Ouais. Ouais. Alors que quand on a le gros pipangay, il faut... Ouais. É sé vré ke isi la, hein, i voi ke li lé bio parske, an fèt, li na dé zatak osi d'insèk ki fé ke défoi, i fo zèt in ti morso, hein. Ouais, ouais, zèt in ti bout, zèt in ti morso. Mé sé sa le bio. Le bio peut pas être parfait. Le légume parfait, il est pas bio, généralement. Bah oui. Hein ? Voilà. Non, mais il est déjà très, très joli. Et c'est presque envie de manger cru comme ça. Ah bon ? Ouais. Philippe, ou tann fé koi la ? Atann, papa, sa pou fé du crudité. Crudité ? Ouais. Ah ouais, la ou tann fé dé karot rapé. Ouais. Hein ? É apré, i rès amoin konkonm osi, le shou, koi. La konkonm, apré na le shou, hein ? Mé dizon ke lé pli lon a fé out salad konpozé ke a fé out pla. Parske out pla, ma pankor vi ali, la. Parske la, mi vé fé sa, hein. Fo sa fé ali la, a linstan, la. Apré, ouais. Le poukoi asézone le poulé, rien, hein ? Apré, i rès pou maséré. Pou maséré. É bon, nou revien pou maséré alor, hein ? Hein, Julie, ou koné ou maséré ? Ben oui, mi pans ke mi koné le prinsip de la masérasion, oui. Non, non, kan lé maséré, lé pa lash. Ousa i lé alor ? Parske la séré. Ah. La trouv kèlkin d'ot la, pou la vit donn in koudmin. Avèk son linèt, tout lé. I fo linèt pou ash pa. Sinon, ou voi pa klèr, parske sa lé danzéré, sa, sinon. Ou la pèt la min dan la. Non, non, in pousoir. Ah, in pousoir. Ah, ou, sé ankor in ot bon kuizinié, sa, ti mésyé la. Sé koi son spésialité ? Anfin, gran mésyé la. Sé koi son spésialité ? Sé koi son spésialité ? Griyad ? Sivé pat koshon. Sivé pat koshon. Ah, sivé pat koshon. Ah, sa sé spésialité. Griyad osi. Ah, bien sir, griyad, ouais. Ah oui. Ah, lé bon, alor. Meilleur cuisinier. Ou la vi avèk le mouchoir, na pa... Lé pa tro for, hein. Bon. É la, sa séré. Ou bien sa, maséré. Ouais. De l'huile ? De l'huile. De l'huile, oui. Voilà, ben, on est bien généreux avec l'huile. Ouais. Ouais. La poud maniok. D'accord. É Jean-Jacques, ou rogard la, hein ? Non, mé... Hein ? Parske shakinn i fé pa parèy. Non, mé sé pa grav. Sé pa grav, hein ? Sé pa grav, i fé à peu près la même base. Ouais. Siav, hein ? Il paraît que les Chinois mettent beaucoup de poivre. Oui, c'est... C'est Nounours qui m'a dit ça un jour, hein. Peut-être pas beaucoup, mais le poivre, ça fait partie des épices qui relèvent bien quand même la viande. Ouais. Après, il y a des qualités de poivre entre le rouge, le gris, le vert, ouais, ouais, et le noir. Donc il y a quand même de quoi faire. Nous, juste à l'entrée du portail, là, on a du poivre vert. Ah ben ça, c'est super. C'est bien, c'est un coin steak avec du poivre vert. Hein ? Mé ouais, on a deux, trois références quand même. Ah oui, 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 oui. Mi parl pa de kèl steak. Donc, ouais, c'est pas que les Chinois qui utilisent le poivre. Non, non, pas que les Chinois. Et là, ouais, ce soir, moi, mi mèt pa de poivre. Mèt pa de poivre ce soir. Non, pas de poivre. Hein ? Mé ou relèv avèk koi ce soir ? Dans les sauces qu'on a déjà relevées ? Bah, on va utiliser la sauce de soja, ouais, qui est la base, ouais, la base qui va donner le goût, quoi. Mais juste entre nous, beaucoup de gens se posent la question, hein, et pas beaucoup de réponses. Même moi, quand l'année dernière, on a fait un reportage en Chine, on n'a pas trouvé la réponse. La sauce de soja, c'est fait à partir de quoi ? Bah, du soja, du soja fermenté. Fermenté ? Ouais. Ah ouais. Et donc ça donne une sauce comme ça, qui est noircie, mais... Ah ouais. Et qui a... Et on rajoute des ingrédients, d'autres produits. Il y a quelques-uns qui disent qu'il y a des produits chimiques à l'intérieur aussi, non ? Allez savoir de nos jours. Ça, c'est... Du E224, ah, mais dans toutes les bouteilles d'importation, on trouve des produits avec des stabilisants. Ouais, stabilisants, ouais, des stabilisants, conservateurs. Donc, malheureusement, voilà, ici, je sais pas qui est capable de produire une sauce de soja bio, quoi. Ouais, ouais. Mais en Chine, quand on fait des vraies sauces de soja, on les fait dans des jarres. Ouais, probablement. C'est ça ? Et on les met sur les toits des maisons. Probablement, mais ça, ma la pa koni ankor. Ouais, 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 ouais. Les premières sauces de soja, ils faisaient avec la tête de poisson fermentée. Alors, c'est peut-être pas que de la sauce de soja. Donc, il y a... Ouais, et on mettait du soja, de la tête de poisson. Voilà. Voilà. Et après, on mettait ça fermenter au soleil. Probablement. Hein ? Probablement. Et quand ça sentait très, très mauvais, hein ? Comme quoi que les Français aussi ont les mêmes goûts que les Chinois, hein, parce que nous, on fait, enfin, nous, eux, les Français, hein, nous, on est Français, les Français de La Réunion, hein. Ouais. On fait pas trop fermenter la viande, nous, avant de le faire cuire, hein. Non, mais on a le fromage. On a le fromage aussi, hein. Mais il paraît qu'une viande bien fermentée a un goût meilleur. Il faut que, quand on tue un animal, par exemple, il faut qu'on laisse la viande reposer quelques jours avant de la consommer. Et nos anciens utilisaient cette méthode-là pour éviter les maladies, ouais, les bactéries qui étaient dans la viande et tout ça. Pendant ces jours de fermentation de la viande, là, eh ben, toutes les bactéries s'en allaient, puis après, on avait une viande qui était saine. Mais il y a le fumet aussi. Le fumet aussi. Le fumet aussi pour conserver la viande, bah, localement, on connaît ça, nous, avec les boucanés. Voilà, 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 voilà. Mais oui, il y a le fumet, il y a plein de techniques, en fait, hein. É kisa i koné pa in bon laké salé ? Laké koshon salé. Oui, bah, oui. Dan in ti bak an plastik la. Hein ? Mé la, pour conserver la viande. À l'époque où on n'avait pas de réfrigérateur, hein, et c'était tout. On mettait un petit peu de poivre à l'intérieur, juste pour le goût. Et puis on mettait de la viande à l'intérieur et ça durait des mois et des mois, comme ça, hein. Ouais. Aujourd'hui, on a inventé un truc qui est bien mieux que tout ça, ou peut-être pas, hein, le frigo. Le réfrigérateur. Réfrigérateur. Ouais. Voilà. Ok, alors. Philippe, kosa ou fé avèk sa la ? Ou la tir zèf, anfin, dan le fé ? Oui, sa mèt karay o fé. Sa mèt karay o fé, hein ? Oui. Lé bon, alor, mi lès aou mèt lo karay o fé, alor, hein ? Oui. Mi mèt su le trépié. Mèt su le trépié. Dakor. I marsh bien, sèt mashine la ? Terminé. Terminé ? Ah ben, lé bon, ben, Julie, terminé. Ah, li la terminé. Ben voilà, fini. Très vite, rapidement. É mintnan, néna ankor lé konkonm. Papa, ou pas o konkonm ? Moin, mi koné pa ditou koman i ash konkonm. Anfin, mi koné pa koman li vé ashé, soi, non, pa avèk sa. Pa avèk sa. I fo pétèt shanj la lam pou lé konkonm, non ? Lé konkonm, Sa, sé lé brokoli. Ouais, les brocolis coupés un petit peu fin. Ouais. Voilà, en comparaison avec les, les choux. Enfin, le chou-fleur, voilà, donc. Les brocolis un petit peu plus gros. Non, on va couper à peu près la même dimension pour que tout ça soit à peu près, voilà, homogène et prêt à mettre dans la bouche, quoi. Zis konkonm, hein. Voilà. Hein ? Fo pa li kui, hein. On va voir la technique tout à l'heure pour le croquant. Ouais, hein ? On va voir. On va voir la technique, hein. Ne pas rater. Oui. Ben, mi amenn lé ti zasièt pou pouvoir mèt la salad dedan. An fèt, sa fé plizièr ti zasièt, hein, lé konkonb, nou lé antrin de fèr ankor laba. Avèk, voilà, la salad. É la, ou fé koi la avèk sé zoignon vèr la, Philippe ? Sa ashé pou fé poulé zinzanm. Ah, dan le poulé zinzanm, na dé zoignon vèr alor, hein ? Mé ousa la gingn in gro zoignon vèr konmsa, an sur pié la ? Voilà, pri sa Tampon. Ah bon, Tampon laba, na sa, i vann sa konmsa sur pié alor ? Non, dan bazar. Dan bazar alor ? Dakor alor. Dan shé Fabrice. Koman i apèl le restoran 3, Non, laba shé Benoîton, Trois Mares. Shé Benoîton ? Ben, é koné la fami Benoîton laba, moin. Ben, lé ouvèr du lundi jusqu'à dimanche. C'est-à-dire 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 alor ? Oui. Ben, i dor pa sa ? Non, mé le midi lé fèrmé, hein. Ah bon, ben, i fo dimansh midi lé fèrmé. Dimansh midi lé fèrmé. Voilà. Voilà. Mé i fo tout sa alor ? Oui, oui. I fo tout sa pou le poulé alor ? Oui. Hein, Julie, nou sa manz pa in poulé o zinzanm la, in poulé o zoignon. In poulé o zoignon. O zoignon vèr. Oui. Hein ? Ou la vi la kantité ? Ou la fé la teknik osi, alor ? Mé vid le konkonm. Hein, ou vid le konkonm, hein ? Ouais. Ben voilà. Alor, ben, sé si la rout la, mi ariv, mi roul, sé rout an kornish. Non, mé épi la, li di, eh, mé in ti koukou. Ah, ou té, mésyé Lalmèt, mésyé Lalmèt la sort in klip. Ah ouais, si, oui, si la rout Tamarin. I apèl, Lapèl. Mi rapèl pi. Sa, la koup zistoir. Ah ouais ? La koup zistoir. Ou té si la rout an kornish. Ma rakont François, ma rakont, Apré, ma rakont aou. Mé bon, rakont azot, apré, ma rakont amoin. Ma rakont demoun apré moin. Moin, oui, si la rout an kornish. Kamarad i atann aou, Basin Labou. Dan mon loto, la mark Tonis. Kamarad i atann aou, Basin Labou. É la, ou roul, ou gard, nana in koté. Ou koné, danzéré la rout, hein, parske ou nana plizièr pikan. Ou nana la loi, ou nana sesi, ou nana. Alor, la loi, li la mèt pano, dépas pa 110. Ah non, donk, dépas pa 110 la. 90, 90. Oui, dépas pa 90. Li, li voi pano 90. Li, mi konpran ali. Mé sèlman, li roul 60. Alor, li lé avan ou, ou rod pou doublé. Ou sa pou doublé, na in not dèrièr, li a 120, li roul a 110. Mi di, ma doub ali. Mi la kontinié la rout. Mi la tonm dési in not. La, son kou sé 110. Mé li, li ariv, li roul a 90, li. A 100. A shak foi ke ou vé doublé, na in not dèrièr i pous aou. Alor, sat i pous aou la, li fé rabat aou, lot i ralanti aou, é la ou lé an rotar, ben, François, moin té koné Tantine Larou, hein, moin té koné pa si lavé gramoun Larou osi. Non, mé mi pans son kalité té pa top. Non, mi vé dir, avan moin shofèr moiyin. Son kalité té pa top. Non, té mal réglé. Avan moin shofèr moiyin, kan mi roul, mi roul, mi roul. Mé si tout demoun, hein, normalman, i devré donn in diplom pou kondui. I apèl sa permis de conduire. Voilà. Hein ? Ben oui. Voilà, voilà. Parske lo moun i kondui, li lé pano 90, li roul a 60. Mé pétèt la, i fo aprann a lir. Mé li lé pridan. Mé na in not dèrièr. I apèl sa la pridans. In gro loto gro ki pous aou, li pous aou. La ou rabat la. Kan ou lé rabat la, tonm dèrièr in not la. La ou, é ou lé an rotar. Ou vé roul normal, ou gingn pa, parske nana énèrvé. É na énèrvan. Énèrvan. Fé anou in ti kou, koman i di sa an akapéla ? Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Ma pou vèy télévizion, li ras dan mon min lo télékomann. Alor, mi sava dan la kour, li vien oir si mi sa pa fimé. Mi apros dovan baro pou koup in ti pé sitronèl. La, li vien kontrol amoin. Gard dépasé lé demwazèl. Anmèrdan, anmèrdan. Fanm la. Non, ou rapèl kan nou la tourn klip la ? Kisa la fé klip la ? Hein ? Ben, François. François, alor, koman ou la fé son klip la konmsa ? Ben, en écoutant la musique et en essayant de rant dedan. De rant dedan. É nou la rant dedan. Ben oui, mé té fé in pé anmèrdan, non ? Anmèrdan. Anmèrdan. Le klip la fé ke lo kèr. Ouais. Lé konm in blues. Lé konm in morso, lé konm in maloya, lé konm in blues, in morso, in inprovizasion de jazz. Voilà sak li la fé. Voilà, ouais. Ma konkli avèk in zoli final parske sé, mé sa i rakont lé zistoir. Kan in moun lé doué, mèm si li fé plonbié, li réisi dan la vi. Donk, proshin boulo, sé plonbié. Mé la WC lé boushé la kaz, bon. Hein ? Ma amenn ali, li va shanté. Apré lé karot, apré lé konkonm, mintnan sé lé shou. Lé shou. Voilà. Ah, le chou. Le chou. C'est le chou. Voilà. Hein, le chou. Le chou. Le chou. Le chou. Ah bon ? Le chouchou. Ah, mais c'est le souk ici, alors ? Ben, tout à fait. Le souk. Le souk ce soir. Ouais, voilà, voilà. É akoz ou koup sa gro konmsa ? Lé zoignon vèr. Pou lé zinzanm, sa. Pou lé zinzanm, ou koup sa gro konmsa, alor ? Oui, konm pork ananas. Pork ananas osi, konmsa, alor ? Oui. Sé pou sa k'ou na bonpé konmsa, alor. Donk, pou le chop suey, nou fé sa avèk in viann de pork. Voilà, donk la, é sé kèl tip de viann de pork, sa ? Ça, c'est de l'échine. Donc, et après, on va faire un petit émincé. Émincé konmsa ? Voilà, un petit émincé. Hein ? Plus c'est émincé, plus il sera... Ouais. É i fo in bon kouto pou sa, alor, hein ? Ouais, il faut un couteau qui coupe un petit peu quand même, hein. Ah ouais, ouais, ouais. C'est coupé un peu comme les Japonais quand ils font des sushis. Des sushis ? Non ? Je n'ai pas le talent des Japonais pour faire les sushis. Ah, d'accord, hein. Mais ça, c'est un truc qui manque pas nous, ça, hein, ces êtres humains, là, hein. Des sushis, nou néna tous les jours, hein ? Des sushis, j'en ai beaucoup. Ou lé pa tousèl, mon noir, ou lé pa tousèl. Et donc là, on coupe en émincé, petit émincé. Sa, sé pou ke la kuison se... Un petit peu de gras, un petit peu de... Voilà, pou ke la kuison i fé asé rapidman, sé pou sa, hein. Oui, mais c'est surtout pour que ça soit régulier et rapide à cuire. Voilà, il y a un sens de fil à trouver. Bah, comme dans toutes les viandes, il faut avoir une petite maîtrise. Il faut regarder un petit peu dans quel sens on coupe. On peut pas couper la viande n'importe comment. Vous connaissez ça, vous. C'est comme un tailleur de pierre qui trouve le fil pour casser la pierre à coups de marteau. Ah, mais ouais, on a encore des réflexes de constructeur. Pas encore, toujours. Parce que constructeur, là, hein, c'est pas pour demain que ma kit ce métier-là, hein. Alors, mi koné pa, mi pé pa konpar moin, ou konpar le... Au tailleur de pierre. Au tailleur de pierre. Hein, parce que mi fé pa ankor lé katédral. Mais pourquoi est-ce que non, c'est dans du verre, non ? Dans le verre ou veut dire quel verre ? Oui, parce que au temps des cathédrales, on écrivait son nom dans le verre et la pierre. Dans le verre et la pierre, exact. Voilà. C'est un chanteur, il a dit ça, hein, mais il répète, hein, vous connaissez, hein. Il est venu le temps des cathédrales. C'est ça. Là, c'est le temps de la viande. Et ça, c'est une technique, à mon avis, qui est plus ancestrale que le temps des cathédrales. Ah bon ? É oui, koman mi di sa bien, hein, oté, ce soir, mi lé inspiré. Ouais. Ouais, ouais. La viande i inspire, ah oui. Ah là là. Et voilà, donc on a fini de couper la viande. Ouais. Et donc on va remettre ça avec le reste de la viande et on va pouvoir passer à la préparation de la viande, donc avec un petit peu de sauce de soja, un petit peu de poudre manioc. Ouais. Et pas de poivre ce soir, tu m'as dit, hein ? Moi, on peut toujours mettre du poivre, mais moi, je vais pas rajouter du poivre avant cuisson. D'accord. Voilà. Peut-être après cuisson, sur le petit sauté, pour le relever un tout petit peu. Mais on aura tellement de choses qui vont relever le plat, et notamment le petit coton-mili par-dessus. Ouais. Ça sera largement suffisant. D'accord, alors. Ok. Voilà. Ben, ok, alors. À tout à l'heure. Et dans l'échine, il y avait des os. Voilà, bien sûr. Que tu as conservé là, hein ? Ça, on a conservé pour faire le petit cari lozo demain matin. Un petit cari lozo. Ouais, demain matin. Voilà, voilà. À la créole, comme ça ? Bah non, parce que nou va ankor utiliser le siav. Le siav. Et encore la poudre manioc. Voilà, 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 hein. Voilà, donc là, on va le préparer. Macérer toujours un petit peu la nuit. Ouais, ouais, laisser macérer. Un poudre manioc et siav. Voilà, un petit peu de manioc dessus. Et après, avec ça, on laisse dormir la nuit. Et demain, on fait un petit... On peut mettre un petit peu le rhum dessus. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Donner un petit peu de goût. Un petit peu de goût, ouais. Ah, envoyez, envoyez. Envoyez, la Joe. C'est bon, c'est bon, on met pas tout quand même. Un petit cari lozo. Hein ? Et puis on va le faire cuire comme ça. D'accord, juste comme ça, avec un petit peu d'oignon, un petit peu de l'ail, un petit peu... Un petit peu d'ail, mais à pas mettre d'oignon parce que on va le faire cuire longuement. Ah, d'accord. Longtemps, quoi. Ouais, ouais. Presque mijoté, à mijoter. Ouais, mijoté. Et quand tu vas prendre la viande, quand ça sera cuit, bah, ça va se décoller de l'os carrément. Ah, d'accord, ok. Voilà, donc, ouais, ouais. On va le mettre à une petite cuisson lente, quoi. Ouais, ouais, ouais. Comme il a fait du feu de bois là à côté, d'accord, ok, ça va être sympa pour demain matin quand on réveille au petit déjeuner, ou attaque ça. Ouais, voilà, na Jean-Paul Volnay dor isi aswar la. Ouais, donn ali. Hein ? Donk, la, sa pou domin matin. Ouais, avèk in ti pé d'oli. Prépar sa pou li domin matin la. Voilà. Volnay, nou prépar in afèr pou ou la. Kari lozo pou domin matin parske ou dor la. Hein ? Kom ou dor la, nou fé in kari lozo pou domin matin. Mé bon, anvoy ali. Ouais. Tito Ramon, Tilou Ramon, sé mon kouzin, sa. Ouais. Ah bon, alor ? Ben, nou fé in ti koukou Tilou, non, non ? Ben oui. Ah. Mé bon, ou, parske ou fé in pé maloya osi tazantan ? Ah non. Ah, pa maloya. Voilà. Tout ma fami i fé maloya. na kouzin Firmin Viry, apré na kouzin Tilou. Ah bon ? Na bonpé kouzin, alor. É apré, ah bon, alor, é Bernard, koman i kri for ? Bernard, kosa i ariv ? Sé mèt de ri o fé aswar. La, moin, fini, alor. La fine mèt, la fine mèt la pat la-o. Bin, lé bon, alor. La fine mèt, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa, sé lé zanana déza préparé. É la viann déza préparé pou le chop suey, hein ? Voilà. Bin, donk, i mank pli k'a, alor, konm i di, hein ? Ouais, bin, dèk nou lé pré, nou anvoy, ouais. Nou pas anvoyé. Ou pans ke sé ou ki sa an avan ? Non, c'est lui qui va aller en avant. Ah, c'est Philippe qui va aller ? Ouais, parce qu'on le laisse finir sa salade. D'accord. Quand il sera prêt avec sa salade, il va lancer dans la foulée sa cuisson. D'accord. Et puis moi, j'arriverai après. Ok. Ok, super. Eh, il y avait pas un truc sur le feu ? Si, allons voir. Hein ? Allons voir. Allons voir un petit coup, non ? Hein ? Allons voir, allons voir. Sa fé in bout d'tan k'li lé sur le feu, li, non ? Ouais, ouais. Parske na gro, na lontan sa fé la, li lé sur le feu. É sa, sété la surpriz. Ouais. Hein ? Eh, na kèlkin i devé vnir. Sé koi sa ? La surprise. Bernard, sé koi sa ? Brinzèl dan le fé, la. Ouais, sa di, amoin la mèt sa. Hein, sé ou la mèt sa ? Atansion la tèt, hein. Atansion la tèt. Donc, alor, nou la fé in ti kuison lant. Dominique, Patrick, out surpriz lé la, la. Vien voir surpriz. Regard, la, la fine kui, la surpriz lé kui. Mont in ti kou la surpriz, la. Lodèr la, la lèr d'èt vréman bon. Mé avèk mon linèt, mi koné. La, ou mèt out linèt pou regard. I fo li mèt son linèt pou regard la surpriz. Hein ? Sé koi sa ? Koman sé, mé i san bon. Sé koi ? Sé koi ? Alors, c'est du foie. Ah, d'accord. Ah oui, le foie, là, effectivement, oui. C'est du foie de porc qui a été cuisiné et cuit lentement dans une petite marinade de soja. Voilà, et le foie a été préparé avec une petite crépine au-dessus. Et donc on va sortir ça maintenant et on va couper, on va manger ça. C'est à ta sauce à toi. Ta façon. Ouais, enfin, on peut dire à ma façon parce qu'on l'a pas fait au four. Normalement, on devrait le faire au four. Et là, on l'a mis avec Bernard, qui est un homme plein de ressources. Ah oui, Bernard, il a fait son feu de bois et il m'a dit, mets dessus. Donc, on l'a mis dessus et Le goût est excellent. On va voir ça. On innove aujourd'hui, hein, Julie, on innove aujourd'hui, regarde. Ah, toujours. Nou na mèm lé flèr osi zordi, hein, avèk nou la. Regard, hein. Regard sa, té. Sa lé pa natirèl, sa ? Mé non, lé pa natirèl, mé lé zoli kan mèm. Pa natirèl, sa. Na gingn di ke, voilà, o fé d'boi, nou na pétèt le gou sé méyèr o four. Ah bon, sa san natirèl. Bin, bon, nou va gout sa in instan, alor. Ouais. Jean-Paul, hein ? Sa fé in morso pou la kominoté shinoiz ? Oui, parske dan mon famiy osi, na shinoi. Hein. É i fé ke la shanson ke sa la intèrprété talèr la, sé omaz a la kominoté shinoiz rényonèz pou la kiltir, la kiltir malbar, la amenn masalé kabri, shinoi la amenn soté mine, chop suey, sa la. É mi romèrsi tout, mi sa pa nonm lé non d'famiy parske, mé banna i rokoné amoin la, hein, dan la télé, tout lé Shinoi La Rényon, mé sa, moin la konpoz in ti shanson sur le vif konmsa la, in inprovizasion. Ah bon ? Oui, le mélodi, lé parol, tout i vien d'afèr, parske moin lé la aswar, bin, mi di, bin, i vien du kèr. Mé sé in gam pentatonik, é voilà, bin, nou, nou pa dé mo siantifik, ou la ? Bin oui, lé... Ah bin, ou la romarké, lé pentatonik, hein ? Ah ouais. Voilà. Voilà. Lé axé la-dsi. Lé axé la-dsi. I tourn otour de sa. Lé bon, lé bon. Épi sé in blues shinoi. In blues shinoi. Lé bon, é voilà. OK, hein, lé bon, la. Sa, sé lasézonman pou out salad konpozé, hein, konmsa, sa, hein ? Oui. Julie, t'as vu la salade composée, hein ? Ah oui, d'accord, il met beaucoup de vinaigre, hein. Et après, moutarde. De vinaigre, beaucoup de vinaigre, des oignons, de la moutarde. Ladan, pa de sèl ditou la, Philippe, hein ? Mé sa mèt sèl. Sa mèt de sèl, hein ? Oui. Voilà. É apré, poiv. Voilà, poiv osi. Sèl lé la. Sèl lé la, hein ? Ou travay avèk sèl fin, ouais. Ouais. Hein ? Mi razout in ti pé. Razout in ti pé, hein ? Voilà. Oui. Ouais, ouais. É poiv. Épi poiv, hein ? Ou fé ali konmsa a lèy, ou alor ? Ouais. Ah, dakor, alor, a lèy. Voilà. Hein ? É la, mi tourn ali tout. Hein ? Parske, Bernard, ou koné, ou na lèy, épi ou na le né. Kan ou lé a lèy, ou fé le né, a lèy, kan ou fé o né, ou di ou fé o pif. Ou na le konpa osi, konpa a lèy. Konpa a lèy. Sé Bernard la, défoi la, fo suiv ali, hein. Alor, donk apré, on mélange tout ça. Sa, mèt in pé dolo ladan, s'il te plaît. On mélange tout ça et tu vas rajouter de l'eau ? Ouais. De l'eau, hein. Bon, la, néna in komi la, i apèl Bernard, hein. Pardon ? Oui, ou la vi, néna in komi, hein, i apèl Bernard. Ah oui. In spèr kui aswar, hein. Mèrsi. In spèr kui ? Ah ouais. Hein. Mé sé... Voilà. É bonpé dolo konmsa, alor ? Bonpé dolo. Voilà. Ah, dakor. Ouais, néna in ti gou, la. Déza, nou gout pa, in. Néna in ti gou. Néna lodèr déza. É i san konmsi i mank in pé de moutard ankor. É la, ou razout in ti pé de moutard, in. Ouais. Non, pa ankor konmsa. Kan i mèt dolo, kan ou fé in griyad de poison, ou manz in salad konmsa ansanm. Sé super. Dakor, alor. Ah, la teknik, in, ou la vi sa, in ? Ou la vi la teknik ? Ah oui, tout à fait. Ah ouais, le gars lé spésializé ladan, in. Sa. Ah, sé in kuizinié tou lé zour, sa. Ah non, moin pa profésionèl. In ? Mi éséy. Ou éséy. É la, ou gout. La, lé bon. Ou pé gouté ? Bon. Lé bon. Lé bon. Bon gou vinèg. In bon gou vinèg. Ouais. Lé bon. Sa, sé donk out foi avèk la krépine desi ke ou la fé kui dan in sos marinad. Sé sa. Sé sa, in ? In ? Sé sa. Voilà. Donk, nou voi ke ou la fine bien koupé la. Donk sa, sé in ti antré, sa, in ? Petite entrée pour accompagner mon collègue Philippe, là, voilà, qui a fait une salade extraordinaire. Oui. Et donc, nous, on a fait un petit bout de la viande à côté. Voilà. Est-ce qu'on peut dire que le foie, c'est de la viande ? Ouais, quand même. Un abat, c'est un abat exceptionnel, le foie. Hein ? Ouais. Faut pas avoir la goutte, hein, parce que tu sais que les abats, c'est pas bon pour la goutte, hein. Ça dépend des abats, hein, parce que tu sais qu'il y a au moins un Réunionnais sur quatre à La Réunion qui a la goutte. Oui, ça, c'est vrai. Surtout dans les hommes, hein. Je confirme que pour ceux qui ont la goutte, il vaut mieux éviter le cochon. Ouais. Et les abats en particulier. Les abats aussi, oui. Ouais, hein. Mais bon. 30 ans de goutte, hein. Je sais de quoi je parle, hein. Ouais, non, mais voilà, ça, c'est la vérité, hein, c'est la vérité. Ouais, ouais. Mais par contre, l'abat qui est le foie, oui, ça fait partie des chairs et des chairs extraordinaires. Ouais, ouais. Hein, que ce soit le foie de poulet, le foie de bœuf, et on parle pas du foie de canard. Et le foie de cochon. Et le foie de canard, bien entendu. Ah, ben oui. Hein, hein, bien sûr. Hein, hein. Qui fait partie des choses extraordinaires. Mais là, voilà, ça, c'est du foie de porc. Et on n'a pas l'impression. Enfin, on dirait bien que c'est de la viande, hein ? Ouais. Ouais, ouais, hein ? Et Patrick, ou fé dé griyad de foi ou dé... Non, le foie en grillade, non. Le foie, non, pas en grillade. Frites, oui, c'est bon. Frites ? Ah bon, sèl, poiv épi frites solman konmsa ? Avec un petit peu de siav dessus. In ti pé de siav osi, alor. In pé shinoi osi, sé bon, défoi. Un petit peu, quand même. In ti pé. Ouais. Ah, dakor, alor, ok. Pas mauvais. Alors, on pourrait mettre un petit peu de vinaigre aussi, oui, c'est bon, pour faire dégorger. Ou déza manz le foi konmsa ? Donc, il est un petit peu salé. Oui. Hein ? Frites. C'est le sel. Frites, d'habitude. Oui. J'ai nettoyé au sel. Ouais. Mais là, t'es cuit dans une marinade. C'est bon. C'est bon. Hein ? Coco, koman i lé ? Lé bon ? Lé bien ? Lé bon, le foie ? Oui, moi, j'ai l'habitude de manger du foie de veau. Ah, d'accord. Fé revenir la viande de poulet pour faire votre poulet au gingembre. Oui, poulet au gingembre. C'est ça ? Hein, lé bon. De l'huile, lot karay, oui, épi ou fé revenir ali, hein. Bon. É akoz zordi la fenèt lé blé ? Eh, ou la vi la fenèt lé blé ? Oui, la vi tro bizar. Sé pa moin la pinn la fenèt dan blé, hein ? Oui. Lé bizar, hein ? Ah, ben la, lé vréman bizar, la. Vréman bizar, hein ? Oui. Mé bon, mi èspèr out kari sra pa blé. Ah non, jamais, jamais. Mon kari sra pa blé. Lé bon, la. Oui, oui. Par kont, donk, tout le pé la, la, va bien manzé. Lé bon, alor, ok. Ouais, pa de problèm. Sans aucun doute. Non, mé mi inkièt pa, ouais. Mi inkièt pa osi, moin. Non, sé bon. Pa la pèn inkiété, mé mi inkièt pa. Lé bon. Ah, moin, mi vien lavé, ouais. Mavi, eh, Jean-Paul, ouais, oui, sé pa in kiyèr, non, sé in ram bato. Ah, ah. Regard grandèr sa. Konm i di, an plis, i fo pa manz le foi. I fo pa manz le foi, hein ? Sé sa le bonèr. Sé sa le bonèr ? Le bonèr, lé kourt. Ah. Moin, mi préfèr la zoi. Ah. La zoi, ou gingn kréé la zoi. La ou la, dan in moman la zoi, ou la. Ah bon ? La, le moman la zoi, la zoi lé la. Sé pa, mèm la viann i kri de zoi. La viann i kri de zoi. Le bonheur n'existe pas. Moin, mi préfèr la zoi. É gard, film, koman lé zoli, hein. Mi préfèr la zoi. Mé di amoin la, akoz ou mèt piman la pat dan rougay brèz ? Parske nou la piman la pat dan rougay brèz. Non, mé pou shanj in pé, parske ou vé pa fé konm tout le moun. Non. Sé sa. Konmsa la gèr défoi la. Ou oubli amenn bal. Hein. Pou rann in not solision, non ? Hein, dakor, ou oubli amenn bal, bann bal vèr la, hein. Ouais. Ouais, ouais, oubli amenn piman. É isi, aktièlman, nou na pa tro piman si lé pié laba. Épi i fé noir, ma pa anvi alé rod piman. Donk voilà. Donk, ou la mèt piman la pat. Super bon. Bin, li va èt bon, hein. Hein ? Voilà, voilà. In rougay brinzèl, ou la mèt koi, in pé de sitron dedan oubien in pé vinèg ? Vinèg. Vinèg. Sé pa moin, hein ? Oui, oui. Lay. Lay. Non, pa lay. Ah, pa lay. Sèl, poiv. Sèl, hein, mèm pa poiv, mèt pa poiv dan, sèl, vinèg, zoignon. Zoignon, in ti pé kotomili. Ouais. Konm banna i di koriann, moin mi di kotomili, hein. Ouais. Hein ? Épi apré le piman. Piman, sé tou. Sé tou. Sé tou. Mé lé pa konpliké, alor. Mais tu peux pas mettre autant de glutamate. Julie ! Oui. Ben, Jean-Jacques i domann amoin de sik. Le sucre, tout à fait, pour mettre dans son mélange, là. É la, ou mélanz tout bann légim. Et ça, c'est du gingembre que l'est macéré dans une sauce bien spéciale. On dirait de la papaye, jusqu'à. Ouais, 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 ouais. É zoignon sèk é zinzanm, hein ? Sé sa, hein ? Ouais. La, kosa ou rod la ? In kuiyèr. In kuiyèr ? Kuiyèr. Hein. Alé. Mé vèrs in pé dedan konmsa, non ? Ah, pa bon. Ah, i fo tèst avèk le kuiyèr, alor. Oui. Dakor, alor, lé bon. Sé koi se 28 la ? De 28 cuillères de sucre. Ah non, mé li la fé pou 28 pèrsone, donk i fo 28 kuiyèr. Voilà. De sik. É la, ou kont le nonb de kuiyèr de sik. Oui. Ou lé sir sa pa fé in salad konm bann malbar, anfin, bann, lontan nou té fé salad, hein ? Déranz pa, ah, déranz pa lé... Dakor, dakor, mi koz pa for, la. Sèt. Hein, déranz pa lé. 8, 9, 10, 11, 12. 9. Ah, ouh. Julie, mé sa, sé pa in konfitir sa fé la ? Ah ben là, si, hein, c'est la totale. Hein ? Là, confiture, confiture. Une confiture, voilà. Parske néna la, hein ? Té, gard sa. Na konbien ? 28 ? 28. Poukoi 28 ? Parske nou la fé pou 28 pèrsone ? Voilà, 28 pèrsone. Et nous mettons un petit peu de liqueur dedans. Non. Non, pas de liqueur, hein. Julie ! Mais chacun peut faire sa sauce, mon Dieu. Ah bon ? Ah. In ti pé Marie Brizard osi dedan ? Ah, moin, mi noré bien mèt in ti pé Marie Brizard dedan, moin. Ah, li la razout ankor in not. Akoz ou la razout in not an kashèt konmsa ? Bah, mé oblizé mèt. Oblizé, oblizé. Gard la kantité de sik ladan. Mé pétèt sa le sekré de se pla-la. Tout à fait. Et c'est le secret. Poulet au gingembre, mais on va peut-être l'appeler plutôt poulet au sucre. Mé i va fé kan mèm in ti gou in pé sarsiv, in ti pé por a l'ananas, et cetera, la. Poulet à l'ananas avec un peu de piquant, comme il dit, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein, mé sa va, sa monté. Ah. Mé si nou gingn pa diabèt avèk sa. Ah ben, écoute, c'est juste pour un soir, hein. Hein. Pour une soirée. Ah bon ? Pas tout le temps, de temps en temps. Le poulé i kui touzour la, hein ? Ouais. Ben la, mi sa mèt le zinzanm dedan, la. Mi sa mèt le, anfin, tout le bann légim, le zinzanm, le sik sirtou, hein ? Oui, ah, le sik osi. Le sik la, sa pa kaméralis, koman i di sa ? Karaméliz in ti pé ? Ah, non, non, non. Non, pa ditou. La, mi azout dedan. Bon, ou mèm, hein, la, la. La, mé tenir. Ah, voilà, hein. La, ladan, nou na koi dan le gran bol la, la ? Nou répèt anou in ti kou la. Ladan, nou na zoignon an tèt. Zoignon an tèt. Zoignon vèr. Zoignon vèr. É zinzanm. Zinzanm. Oui. Épi le sik. Sé tou, hein ? Oui. Lé bon. Oui. An tou ka, la koulèr lé zoli, hein. É la, ou mélanz ali. Oui. Erèzman, nou na in tenèr. Ah, ou tienbo le marmit alor. Ah. Sinon, le marmit, sa va dan tou lé sans. Sa marsh. Sé pou sa marsh. Bat karé. É voilà. Hein ? An tou ka, la koulèr lé zoli, hein. Magnifique. François, la koulèr lé zoli, hein. Ah oui, vréman, lé fré, i donn linprésion, tout lé fré dedan. Ouais, ouais, ouais. Mé na pa linprésion, tout lé fré mèm, hein. Mi pans, ziska le sik. Ziska le sik lé fré, hein. Le sik ki sort dan le frizidèr. Ah, si i mank in pé, i fo razouté alor. Parske lé bon in ti pé déza la, non ? Ouais. Mé lé pa asé ankor, pétèt. Pétèt. Hein ? La, pou out chop suey la, hein, sé de lay. Lay. Avèk lé karot. Karot. Regard sa, mi lé antrin d'inové, hein. Ouais. Sur feu de bois, hein. Sur feu de bois, hein. Mé ou néna in karay an font, Thomas. Ouais. É le karay an font, la, li aspir la shalèr. É ke mèm si le fé lé pa régilié, parske le fé de boi lé pa régilié, hein. Jean-Claude, sé ou l'ingénieur, hein, sé ou ki di amoin, hein. Ouais, mé mi ariv zamé a kalkil le koéfisian K du fé, moin, koné, le koéfisian K, sé la chute de température. Ouais, ben, na oir koman li va fèr. Ouais. É pou linstan, nou va mèt ali dedan. Lé bon, on verra. Le fé dan le paké, hein, lé bon, hein. Sa va, hein. Lé bien, la. Mé mi pans i shof bokou plis ke le gaz laba, hein. Ah ouais. Karot, apré shouflèr. Nétoy pa asé, ouais, mé fo pa... Eh ben, osi la, i donn in kou d'min, la. Ben non, ben, mé le komi. Le komi, voilà. Aujourd'hui, hein. Sa, sé pou le chop suey, hein, nou la pa di, hein. Dakor. Hein, in foi mi té an Chine, hein, é banna la di amoin konmsa ke, ou koné ke kan ou manz, la, hein, fo manzé a 70 % de sa fin. Ouais. Fo lès 30 %. C'est surtout les Japonais qui font ça. Ouais. Non, mais ça, moi, j'ai vu ça en Chine, ils m'ont dit ça en Chine dans un reportage que j'ai fait. Il faut manger à 70 % de sa faim. Et si on respecte ça, enfin, en tout cas, les Chinois qui sont ici, ils respectent ça ? Forcément. Non, c'est pas à chaque repas, rassure-moi. Je sais pas, moi, je respecte pas vraiment parce que je suis un gourmand. Non, je suis gourmand. Et puis, t'es gâté par la nature, toi. Ah, je sais pas si je suis gâté, mais je suis gourmand, quoi. Ouais. Donc, est-ce que tu as rajouté un petit peu là, de l'huile et puis tu couvres, de l'eau et tu couvres. C'est ça la technique, hein ? Mais il faudrait que le feu soit beaucoup plus violent. Ah ouais, ouais. Mais on va faire avec, Jean-Claude, hein. D'accord. Y a pas de souci, hein. Mais le secret, c'est vraiment pour garder les légumes fraîches, avec la bonne couleur, hein. Croustillant, croustillant. Il faut, et que la couleur ne vire pas au noir, hein. Faut couvert, hein. Ouais, il faut couvrir. Faut couvrir, hein. Voilà. Allez, on rajoute tout. Oh non, non. Ah, oui. C'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave. Bernard, t'es un petit peu pressé, hein ? Tu m'as mis un petit peu trop de brocoli, mais c'est pas grave. Salé tout le temps le légume, hein ? Ça, c'est primordial. Non, c'est vraiment une question de goût. C'est une question de goût, hein ? Ouais, mais c'est pas pour que les légumes restent verts. On m'a dit toujours qu'il faut mettre du sel pour que les légumes restent verts. J'y crois pas, moi. Non, c'est pas bon. Hein ? C'est pas que c'est pas bon, c'est que j'y crois pas. Ah bon ? C'est pour la cuisson, t'as pas besoin. Ah bon, d'accord. Et une fois que le légume est fait, il faut les enlever ? Ah oui. Ah d'accord, on enlève et on les conserve sur le côté, hein. Pour les champignons, il faut mettre un petit peu d'oignon avant. Ail, oignon, mais en fait, tu mets avec les légumes au fur et à mesure. Ouais, ouais. Tu peux mettre sur n'importe quel légume. Ah, ouais. Au fur et à mesure que tu les mets. De l'ail. L'ail ou oignon, comme le créole i fé, i rousi, hein. Ah, i rousi alors. Bah oui, i rousi, hein. D'accord. Mais jamais, là, pas de poivre là-dedans, hein ? Toujours pas. Toujours pas. À la fin, à la fin. À la fin, d'accord. Laisse-le tranquille, laisse-le tranquille, là. Laisse-le. Et surtout que derrière, on va faire cuire la viande. On va faire cuire la viande. Vaut mieux que ça chauffe, hein. Mieux que ça chauffe. Ouais. C'est pour ça que des fois, il vaut mieux un bon feu à gaz, avec une flamme régulière. Ouais, une flamme qui accélère un petit peu. Qui accélère un petit peu. Donc ça existe, hein, tu sais, les systèmes Venturi, ouais, qui envoient de l'air comprimé. Qui envoient de l'air, un peu d'air et qui accélère le feu, quoi. Ouais, ouais, ouais. Tout à l'heure, Philippe, il en a eu besoin, là, mais bon, on va voir ce qu'il va faire après, mais... D'accord. Moi, mon accélérateur, il s'appelle Bernard. Ouais, et il a une vanne. Allez, Bernard. Ça arrive, hein ? Allez, Bernard, accélère le feu. Allez. Et là, c'est des crevettes, alors ? Ouais. Donc, c'est un chop suey de crevettes et de viande en même temps, alors ? Non. Ah, tu fais deux trucs séparés, là ? Non ? Je mets des camarons parce que je veux qu'il soit royal. Ah, d'accord. Donc, quand c'est royal, c'est avec des camarons et de la viande. Avec des camarons ou des fruits de mer. Ah, d'accord. Voilà. Donc, ça sera un chop suey royal. D'accord. Alors, j'ai utilisé le feu, Damar. Mets encore un petit peu. Bernard, mets de feu. Allume le feu. Là, tu rajoutes quoi, là ? Bah, c'est ce qu'il a fait là-bas dans son poulet, hein, c'est-à-dire. Un petit peu sauce huître. Ouais, un petit peu sauce huître. Ouais. Mais je vais pas en rajouter beaucoup, hein, par exemple. Avec le porc, je vais pas en rajouter. Moi, c'est pour mes crevettes. Ouais. Voilà. Excuse-moi, un petit peu d'eau pour déglacer. Là, je vais déglacer, tu as raison. Voilà. En fait, tu connais toutes les techniques, toi. Non, mais j'ai vu faire, donc je dis, je recopie simplement, moi. Ça déglace, t'as raison, ça s'appelle déglacer. Déglacer. Voilà, c'est la même technique. Ouais. On fait relever le sucre. Bernard, il m'avait pas dit qu'on n'aurait pas de feu et qu'on allait faire tout au feu de bois. Heureusement, j'ai pris un caraï en fonte. Ah ouais, d'accord. Et là, tu réserves. Et tu conserves pas, hein ? Je réserve. Tu réserves, voilà. Un peu d'oignon. Non, fo pas le feu, là, faut y aller, là. On rajoute la viande dedans qui était macérée avec un petit peu de poudre manioc, là. Manioc et la sauce de soja. Avec un petit peu de sauce de soja. Ouais. Ok. Voilà. Assister à la cérémonie. Voilà. Hein ? À la cérémonie. Là, c'est la cérémonie du mélange. La cérémonie. La cérémonie du mélange. Là, c'est le dernier, un coup, té la pou ariv isi komantèr. É la, zordi, la, lé vré. Jean-Jacques, lé vré, pa vré ? La, la, té. Aïe, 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 aïe. Kan di banna manzé, sé bril. Hein ? La, nou rant dan zafèr, la, normalman, sé la i fo bat tanbour. Ah bon ? Dia la kou dia, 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 dia kou dia, dia, dia kou dia, dia la kou dia, dia. Dia la kou dia, dia la kou dia. Sé tanbour mon voizin pou fé lèv amoin. Voizin, pardon, na pou fé bon manzé. É voizin, mové voizin, mon shien i aboy, i anmèrd atoué. Tanbour malbar, i anmèrd atoué. Mon kok i shant, i anmèrd atoué. Déménazé ! Mon shien i aboy, i déranz atoué. Tanbour malbar, i déranz atoué. Tronpèt shinoi, i déranz atoué. Mon kok i shant, i déranz atoué. Déménazé ! Et là, le coriandre, juste dessus comme ça, alors, hein ? Ékout, le moman lé mazik, moin, Mike. Ah, le moman lé mazik. Non, mé bin, Mike, tout suit konmsa, si le moun ki répar dan la kiltir, le moun i déranz azot, é si i déranz azot, bin, déménaz. Parske lé konmsa dopi 1665. 1665, lé konmsa. La Rényon, dopi 1665, lé konmsa. Mon shien i aboy, i déranz aou, tanbour malbar, i déranz aou. Mon kok i shant, i déranz aou. Lanivèrsèr, i déranz aou. Déménazé ! Allez, tèn la. Voilà. Donc, tout est bon là, Jean-Jacques, hein ? Voilà. Écoute, c'est fini normalement ? Écoute, j'avais un commis qui s'appelait Bernard. Bernard. Hein ? Et un ambianceur qui s'appelait Jean-Paul Volnay. Jean-Paul Volnay, non, mais là, exceptionnel. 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 Mais il essaie de déstabiliser, mais il a pas pu. Il a le rythme. Tiens, non, là, Jean-Jacques, la, nou lé 11 èr di soir, lé vré. Nou lé 11 èr di soir. Oui. Si in voizin lé pa kontan, ou koné mon morso la, ou ? Déménazé ! La, la, mi la fé le maloya, la, mi a roulèr. Eh, ou koné mon morso la, ou ? Mon shien i aboy, i déranz aou, tanbour malbar, i déranz aou, mon kok i shant, i déranz aou, lanivèrsèr, i déranz aou, nou tout i ri, i déranz aou. Déménazé ! Les ananas, on les cuit pas alors, hein ? Non, moi, je les cuis pas. C'est sa décoration, ça. Parce qu'avec la chaleur, ils seront déjà cuits. Ouais. Et voilà. Ils vont cuire un petit peu là, déjà dans le plat, après, hein. Ouais, un petit peu, mais bon, tu sais, c'est des fruits, hein, donc tu peux le manger naturellement, ouais. Ouais, ouais, ouais. Et ils vont renforcer le, on va dire le peps, la saveur naturelle du plat, quoi. Ouais, ouais. Donc à vous, hein. Voilà, c'est beau, hein. On y va ? Bon. Ah, bah oui. C'est joli, hein ? On y va, on y va. Il est bon, on peut, c'est Ah, là, on y va, là, nou sa pas a tab, la lé super bon, hein. Ah, super bon, hein. Ah oui, hein. D'accord, alors, ok, mais bon, nou pas a tab. Allez, vamos. Ah ouais. Bon appétit, buen provecho et bon appétit à tous. Voilà. L'antré lé la, alor. Sa sé l'antré, alor. L'antré lé la. Apré, nou pas o pla, alor. Oui, la, nou pas o pla. É la, zot va gout le repa, zot va gout l'antré, zot va gout tout. Voilà. Mé bon, tout an mèm tan. Mé amoin, zot i di amoin sé bon, sé pa bon. Mé amoin, zot lé la. Amoin, mi jij pa moin, moin. Azot lé la pou dir amoin sé bon. Lé bon, la. Voilà. Super. Bon, Jean-Jacques, merci beaucoup, en tout cas. Oui, c'était un plaisir. Merci beaucoup. Ouais, ouais. On reviendra une autre fois pour faire autre chose, hein. Voilà, faire autre chose, hein. Ouais, c'était une bonne spécialité de la Chine profonde. Non, la Chine ou La Réunion, en fait, La Réunion aussi, alors. C'était un, donc, tu es multicarte, alors ? Non, ce soir, on a fait un truc réunionnais. Oui. Et c'est ça qui était bien. D'origine chinoise, mais réunionnais. Au feu de bois. Et c'est ça qui est bien. Au feu de bois en plus. Ok, alors, merci bien tout le monde, alors. Ben, nous retrouve. Allez, à bientôt. À la prochaine sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, au revoir. Nous retrouvons, Julie. Bisous, bye bye. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.